Joo, Jan siinä. Ja tänään jälleen pakkiksi miehenkin väärävät Lahti. Lisäksi puhuksi on mun siinä välillä pakkulaa siukka väärämänk. Se on siis Xenoblade Chronicles 2 Collector's Edition. Ja mä vaatan järkin, missä siinä pakkissa täpselmät kaasas on. Nää ihan suuri ja väärämänk. No niin, pakkimiselle põrgulise Lahtis. Pappimbris. Se oikein lahti nagu. Tässä on bivoja. Nii. Täällä on kohe siis mingi raamat. Collected artworks. Ehk siis siin on kõik, mis puhutab mängu erinevaid artwork ja kõik siukud asjad. Väga viisakas on paks raamat on. Elukad, asukohad, tegelased. Mida kõike siit ei leia. Siuke väga, väga kogukas on paks raamat on. Nii. Mis meil on? Vahejupp. Mäng ise. Metallkarp. Steelbooksis. Väga kena kujundusega. Ja lõpuks. No, seda selgelt. Soundtrack. Seda on vaja masinasse vaja. Ja rohkem ei olegi. Ootasin natuke rohkemalt. Aga sellegi poolest, päris väge komplekt on. Meil on siis komplektis soundtrack, steelbook, loomulikult mängide ja väga, väga massiv Xenoblade Chronicles 2 artbook. Näed, seal panin valesti kokku. Selle ei ole. Viisakad kokku tagasi.